pamilya, Frederick Tongyo, Bon at Tina Tongyo at pamilya, Rex at Meg Tongyo at pamilya, Edwin at Marites Tongyo Alayhay at pamilya, Tony at Rose Gopez at pamilya, Jaime at Adena David at pamilya, Clafel Benjola at pamilya, Noel at Jean Reyes at pamilya, Jojo at Janet Villanueva at pamilya, Noel at May Tolentino at pamilya, Erwin at Fe Soliven at pamilya, Noel at Lina Carranza at pamilya, Remo at Mitch Villanueva at pamilya, Krishi at Charito Nera at pamilya, Lina Toledano at pamilya, Lizzie Viray at pamilya, Mila Bukad at pamilya, Banji Canlas at pamilya, Celia Udan at pamilya, Minerva Miranda at pamilya, Early Estandarte at pamilya, Odi Carlos at pamilya, June at Shirley Salangsang at pamilya, Jesus at Rosario Briones at pamilya, Marisa Roque at pamilya, Bernie at Wilhelmina Santos at pamilya, Ronald Alderite at pamilya, Mark Velasco at pamilya, Tony at Josie Guevara at pamilya, Abet at Remy Macapagal at pamilya, Carlos at Rose Simbulan at pamilya, Tristan at Cherry Nugid at pamilya, Marilu Pasyon at pamilya, Sardas at Luz Medina at pamilya, Imelda at Clifford Ray Umali, Lisa, Kate at Ram, Villa Villaraiz at pamilya, RB at Caridad Sarmiento at pamilya, Gloria Sarmiento at pamilya, Binondo at Esperanza Karandang at pamilya, Danilo at Sheila Olalia at pamilya, Eugene at Belia Balagtas, Remedios Dungka at pamilya, Joyce Ocampo at pamilya, Bim Ocampo Mojica, Paz Miranda at pamilya, Teresita Siringan at pamilya, Teresa Pachag at pamilya, Edgardo at Beth Palo at pamilya, Carmelita Ocampo at pamilya, Kim Deirit at pamilya, Romano Reyes at pamilya, Orling at Ana Benitez at pamilya, Chris at Julie Benitez at pamilya, Chris at LB Cristales at pamilya, Romy and Rowena Bernardo at pamilya, Renz at Faye David at pamilya, Kerwin at Criza Cosme at pamilya, AJ at MC Miguel at pamilya, Aidin at Romy Gamboa, Erold Santos, Remio Rosimo Jr. at pamilya, Ricarte Peñalba at pamilya, Joshua Emmanuel Roque at pamilya, Dindo at Jomin Patsyag at pamilya, Josie Dizon at pamilya, Engineer Arthur Piedra at pamilya, Engineer Ruby Canlas at pamilya, Engineer Ofemia Songlao at pamilya, Madeline Ferreras at pamilya, Roger at Canet Mangalos at pamilya, Henry at Liberty Tenko at pamilya, Marvin at Marisa Nagit at pamilya, June Reyes, Rose Santos, Robert Alderite at pamilya, Attorney Christian Kailao at pamilya, Architect Ronaldo Campo at pamilya, Christopher Alcoreza at pamilya, RJ Masbang at pamilya, Lawrence Gutierrez at pamilya, Don Marfeco at pamilya, Benjamin Gabis at pamilya, Kian at Kenneth Carewon, Josuel Pamintuan, Raymark Gonzales, Rameses Manalo, Christian Gabun Lakap, Emma Yazon at pamilya, Noel at Mirna Santos at pamilya, Dan at Let Alderete at pamilya, Jason at Rowena San Luis at pamilya,
Alvin at Reggie Pangilinan at pamilya, Lou Del Val at pamilya, RV Ugarte, Rian Charmaine Palisok, Nila Makapinlak at pamilya, Mr. and Mrs. Ato at Cristel Agustin, Domingo Sarsalejo, Erlinda Estandarte, Rick at Lenny Danganan at pamilya, Feli Ebreo at pamilya, Romeo at Rosario Capili, Nardo Reyes at pamilya, Carmelita Reyes, Rick at Jen Torres, Junjun at Heidi Reyes, Jason at Izzy Reyes, Allen at Juris Mendoza, Prima Kiwa at pamilya, Jessie at G. Kiwa at pamilya, Rosario Manaloto at pamilya, Senica Giat at family, Fernando at Catherine Baluyot at pamilya, Dave Mendoza at family, Josie Flores, Bing at Jean Chongson at pamilya, Eric Lianzana, Enrique at Arlen Santos at pamilya, Rebecca Erese at pamilya, Ruel at Sheila Diego at pamilya, Raul at Corazon Tesalona at pamilya, Fred and Baby Ibarra at pamilya, Bernard at Pauline Feliciano, Cruz family, Brian at Berna Crisostomo at pamilya, Atoy Bustos at pamilya, Dan at Rose Gonzales at pamilya, Jocelyn De Fontorum at pamilya, Renato at Lydia Santos at pamilya, Zumba Prince of St. Jude. Para king magmasusi karing-karelang kebaitan, di Maria Judea Bernardo, Maria Ayona Lacson D, Arnel Javier, Kiana Bustos, Liam Jude Buku, Rafael Roque. Para king ligtas sa pamaglakbe dari Juanita Siron, Corazon Galang, Gina Tumang. Para king special intention dari Mary Manette Pineda, Nelson Dampil, Dikat Helen Galang, Ella Gomez, Eleanor Ventura, Jonel Pamintuan, Pauline Deirit, Socorro Garma at pamilya, Rowelyn Ann at RJ, Rolly at Eder Nicdao, Drew Cedric Dizon, Mary Joy Nicdao, Sanjongko pamilya, Jose Paulo Lopez, Jenny De Fontorum, Weng Evaristo at pamilya, Corinne Adrienne Montes, Irene Pabustan, Camille Angelica Nuki, Benedict Gerald Razon, Cristina Millier, Patricia Foronda, Romel at Lori Medina, Rashid Medina, Merly Ilagan at pamilya, Rizal Manalili at pamilya, Loida Gonzales at pamilya, Micaela Alderite, Resi Lee, Raylee Lorin Sampana, Elvi De Leon Maniti, Paulina Manalang, Rustico Viray at pamilya, Mateo Inigo at Martina, Isabel de la Cruz, Joseph, Zelin at Jairo Ong, Jim Patrick, Katrina at Zion Ong, Rodrigo Salangsang at pamilya, Joby Marvic at Joseph Blanco, Russell Bianca at Jared Siron, Noel at Mirna Santos at pamilya, Jerome at Patrice Mercado, Veronica Luis Patawaran, Dominga Sarsalejo at pamilya, Ronald Nicdao, Boy Luzong at pamilya, Roniel Angelica Muñoz, Cristel Marie de Guzman, Alexandra Denise Adeva, Jeron at Charis Montoya, Finding Good Every Day by Kido. Para king malagwang kapaldanan, kaligtasan, masanting apamikakatawan, kari Sister Benita Reyes, Remio Pangan, Melissa Villanueva, Ronnie Reyes, Perry Deirit, Rose Tiglao, Miljer at Antoinette Javier, Clarita Doruelo, Irene Otencio, Pauline Deirit, Maria Teresa Cabigting, Gloria Sarmiento, Benita Mataba, Gemma Cancio, Amor Espiritu, Rica Ballesteros, Khalil Galang, Dante Jose Mercado,
Toby Serrano Chodin, Michael Lopez, Gilbert Pangan, Lolita Placino, Natalie James, Jose Marie Gozun, Emily Harbis, Kirsten Rain Rugayan, and all at ding eganaganang masakit tamong kamag-anak at kakaluguran. Paraking pamanantabi at proteksyon ng Banal na Espiritu, karing pamilya ng Ani Rason, pamilya ng Antonio at Josefina Guevara, pamilya ng Alfredo Jr. at Amelia Julian, pamilya ng Bert at Angie Bautista, pamilya ng Imelda at Clifford Ray Umali, pamilya ng Eusebio at Norma, pamilya ng Andrea David. At para karing kaladwak para karing Meyango na Bie, di Manuel, Teresita, Mark Louie, Juanita, Benjamin Sr., Cesar, Marian, Merla, Olga, Cristeta, Mariano, Mark Romuald, Arsenia, Rodolfo, Siriaco, Emiliano, Nieves, Perfecto, Paz, Jose, Trina, Perla, Benedicto, Rodrigo, Felicidad, Maricon, Lionel, Oliva, Daisy, Oscar, Cesar, Wilma, Walter, Ana Maurin, Maria Cecilia, Dr. Kenneth Tristan, Seferino, Angela, Rustico, Claro, Petra, Rufino, Oliva, Remio Senior, Victoriana, Prospero, Orosita, Amadito, Erlinda, Alvin Jr., Milagros, Ernesto, Anita, Anicia, Richard, Eladio at Teresita, Ray, Estrella, Villahermosa, Walt, Federico, Amando Sr., Estela, Narciso, Demetrio, Belen, Danilo, Emelita, Rolando, Lai, Richard Jules, Zar Noel, Agaton, Consolacion, Eloy Sr., Purita, Rosette, Wilfredo, Raul, Ruben, Leonila, Salvador, Estrella, Mark Kevin, Joaquin, Narciso, Milagros, Epifanio, Maria, Corazon, Mirna, Mario, Herminio, Severina, Javier, Corazon, Alice, Abel, Onofre, Feli, Esperanza, Mario, Angelina, Honesto Sr., Rosalina, Patria, Cesar, Maria Clarissa, Rosita, Annabel, Ramilo, Edwin, Ryan Jan, Jacobo, Carolina, Aniceto, Amanda, Pablo, Emilia, Inocencia, Timoteo, Maria, Osmundo, Arthur, Maria, Charlton, Oscar, Nenita, Engracia, Martina, Aliana, Beatriz, at ding egan-aganang kaladwaking purgatorio. Talakad tapo at makiabe kindalit na pamukulat.
Kiliginig pampo ng anak po ng Espiritu Santo, Amen. ang kapayapaan ng Ginoo manatili kayo. At kaya kaanti mo rin. Kalugrang kapatid, kaniting kaya katang pamitipon, kaganakantala ret ang minuna, tinipunan ng apong Ginoo. Para bang kanita maging kasangkapan la, kisundo ng pamipakit king kayang lupa kaya tiking yato, ilapin ni kayang apostol. At kaganakantala rin ng adwa, lalo na, San Simon, ang popay San Judas Tadeo, yung kaya katang patron. At ang aking nga pong Ginoo na sana itamo mo naman inaus na, kapamilatan ng binyag, ikatulata mo naman sana, busal na rin kaya katang pamiyayaliwa, apakit tayong lupa ng Kristo, lalong-lalo na kaya katang parokya. Para karitang pamikatagon na pepay sawul tamo kin pamikasala, pepay sawul tamo kin nalumdum ning karokan, sisyan tamo iti. At adon taking apong Ginoo, katwa na katasanag yung kayang lugod at yung kayang pakalulo. Magkumsal ko kin Diyos sa may Payong tuto, at kaya kayo kapatad, uling mikasala kong bina, kinisip, amano at dapat, at miyaya luwang kakulangan. Uling nita, paangapuko, kangwa na Mariang Kapilanan Birhen, karing sa blangangelang pon banal, at kaya kayo kapatad, ipanalangin niyo ko kin Diyos aginutam. In Diyos sa may payong tuto, pakaluluwa na katamo. At yung papatawad rin kasalanan tamo, idala na katamo yan sana kimbiye alanganga. Amen. Gloria in excelsis Deo.
Manalangin damo. Ay paming mayupaya, binan mong ang kilala rakang kapamilatan ng pamanaral ding wanong apostol, Simon at Judas Tadeo. Kapamilatan ng karelang panalangin. Malugod mo sana yung pagkalob, yung kang Santo Iglesia, yung alampatan at apanyulong, at yung pangarakal ding taong sa salpantaya keka. Itaduan may king kapamilatan ng kinumi sa Kristong anak mo. Ang mabibiyat maagaring kayabe mo at yung Espiritu Santo, beto mo king panga Diyos, manggaman king alangag. Amen. Makiramdam tamo po, king amano ning Ginoo. Pamasang iba't king sulat ng San Pablo, karing tao Epeso. E kayo dayuan o taong iba't king alwang balen. Nune, kabalenda ko ring pinili ning Diyos at kabilang kayo king pamilyana. Mitalakad kayo naman baborang pundasyon ding apostol at ding propeta. Ing batong pamuntok, yapin i Kristo Jesus mismo. At king kapamilatana, miugne-ugne, indaken ning edipisyo at maging templo yang banal. Uli namurin ning kekong pangayagom keya, ikayo man, kambe daring alwa, maging metong kong tuknangan ning Diyos, king kapalitan ning Espiritu. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Ing dalit tamo pong pakibat, ing pamalitara, kakablas karing sepo ning yato. Ulitan tayo po. Ing pamalitara, kakablas karing sepo ning yato. Papasyag ning banwang maleparan, ing dangala ning Dios. Pakilala ning sikluban, ing keyang depatan. Ingaldo babalitana, itiking tutuking aldo, at ingbengi pabalo na, king benging katukina. Ing pamalitara, kakablas karing sepo ning yato. Alang amanong sa salitara, ni siwalang damdaman mo karela, makanyan paman, king mabilog gayato, kakablas ing siwalara, at karing sepo ning yato, ing mensahira. Ing pamalitara, kakablas karing sepo ning yato. Pamamasang iba't king libro ng Judas. Iba't yay ting sulat kang Judas, ing talasuyo ng Heso Kristo at kapatad ng Santiago. Mi paralaya karing sablang inaos na ning Diyos, ding mabibiyeng lugod na ning Diyos igpa at king saup ng Heso Kristo. Manano na sanang ing maglapo lunos, kapayapan at lugod, miyabye ke kayo. Pakamalan kong kakaluguran, magkapilit kong daptan, inganggang agyuko, ban makasulat ke kayo, tungkol king kaligtasan, ayatyo ke katamo. Kaniting penandit, panamdaman ko,
king tuneping kailangan, ing sulatanan da kayo, ban pasiknangan ko, ingke kayong pamakilaban, para king kasalpantayanan, amisan mo miyabi, karing pinili na ning Diyos. Uling ating mapilan ay maya patao, ding lihim milub king katipunan tamo, ababaligtad da ing turo, tungkol king grasya na ning kekatamong Diyos, ban matuliranan da ing mayap dang dapat, at tatangyan de Yesu Kristo, ing bukod mong mayestro at ginutamo. Misulat kitapang minunang panahon, ing parusa adugpa kareting emayap ataw. Oning ikayo, kakaluguran ko, tandanan nyo ing amanong sinabi rake kayo ding apostol, na ning ginutamong Heso Kristo, king milabas a panahon. Uling sinabi dake kayo, king katatawyan a panahon, lunto lading manin sulto ke kayo, amabibye ketang mayap dang kapagnasan. Ila deti ring taong panibatan na ning pamikawa-kawani. Ing mayap pakapagnasan, iya ing mumutos karela at aliwa ing espiritu. Oning ikayo, patibayan nyo ing kaya kayong sarili, king banalyong kasalpantayanan. Manalangin kayo, king upaya na ning banal na espiritu. Manatili kayo, king lugod na ning Diyos, kabang panayan niya ing ginutamong Heso Kristo, ban king lunos na, dinan na kayong biye alanganga. Bakit kayong lunos karingating duda, iligtas syula ding aliwa, at ilako kingapi. At karing aliwa, bakit kayong lunos ayating kaingatan? Pikasama niyo, pati na ingimalandang midinatan, king emayap ng nasa ning laman. Ngeni itang makiupayang makasaup kaya kayo, ban kayo mitakid, at ayarap na kayong alang kapintasan, at ating tula king ligaya na, king bukod mong Diyos at alapagligtas tamo, kapamilata ng Heso Kristo, ake katamong Gino. Kaya ing ligaya, dangalan, upaya, at pamanyakop, manibat king minunang panahon, at ngeni, at king kapilan paman. Amen. Ing amano ning Ginoo. Salamat, King Diyos. Talakad tapong iniban parangalan ing mayap a balita at ikantay ng Alleluia. Itangan po, pupuryan da ka, O Diyos, kikilalanan da ka, anting ginumi, ing maligayang grupo, ring kekang apostol, parangalan da ka. Ginoo manatili kay kayo. At keka antimurin. Pamamasa king maya pabalita agpangkang Lucas. Ligaya keka o Ginoo.
King panahon na ita, minukyat ya i Jesus king meto nga bundok ban manalangin. Karin niya menatiling kabukas manalangin. Inyang abak na, inaus na lading alagad na, memili yang 12 kareti, at inaus na lang apostol. I Simon, pemalagwa ng Pedro, at i Andres akapatad na, i Santiago at i Juan, i Felipe at i Bartolome, i Mateo at i Tomas, i Santiago, anak ng Alfeo, at i Simon, aawsandang patriota, i Judas, anak ng Santiago, at i Judas Iscariote, ing migdaksil. Kaluguran kong kapatad, ing maya pabalita ning kekatamong kaligtasan. Kapurian keka, O Kristo. Siguro po dakala kay katamo ding mag-monitor o susundurang lalawan ining second phase of the Synod on Synodality in Rome. At recently, may conclude siya po ining gagawa na Synod and Synodality. At minsan, siguro second part o in the middle, ining gagawan ng halos 1 month. Kaya ding obispo, ding laiko, leaders, apong pari, religious, kaya ni Santo Papa King Roma, at ilang may Bishop Baron. At kit nande, nani nga sabi lang kining second phase. Ihapansin ko nga na, anyang first phase last year, 2023, halos niyang mag-meet, dakalapisabyan issues, talagang kaipo. At in disagreements, masikan, pisasabyan, dahiling issues sa burirang i-discuss. Pero apansinan ko, kini second phase sana. At yun, pa mo rin din, pero yung making focus, yung malilyaring atmosphere, minaliwa nga na. Minaliwa, yung making focus, yapin yung makiramdam, manahimik, at manalangin. The issues are there, but lalawan la king diwa na ning pamakiramdam, pamanalangin, pamanahimik, at lalawan king presensya na ng Espiritu nga na. Abanggit kay po ini, uling kaniting kay katamong kapiestan, gaganakantala ring apostol, lalong-lalo na rin ng adwa, San Judas Tadeo, ang po San Simon, at ila sasabyang kay katamo tungkol kay Santa Iglesia. Dintamtamo na makananong ing apong Ginoo, menalangin niya. Metong oras, adwang oras, long hours in the evening until early part of the morning. Menalangin niya ka rin. Nang gewa na ka rin kayang talatuki, memili ang 12 apostol. At din yung pinili na, yan naman perfect. Kalupatan na. At ilang Canaan, ilang pare-pareho panlalawi, they have their different orientations in life. At pinili nila. At kabang kayabi nila, lalto nung ninoy ila. Kita pa mo pong milabasan na Domingo, kitang second milagabasan, adwa karing kayang apostol, linapit la kaya, ginobya mo yung adwan mi kekang ana. Nanim burira, ila ka no lukluk king wanan,
ampo King Kaili. It's an expression of the desire to be important than others. At magugulo po ang magpapaimportante ka. Kaya po makanyan magugulo. Makita mo rening abe-abe nga reni, ela para pareho, sitwasyon kimbi. I Mateo, metong yang tax collector. At kasaman do po ng tax collector. Many times, siguro tarandaman tamo yan during that time. May ngarila po linta, sisip-sipanda, yung kaya tinanda din tao bilang tax collectors. At lawan mo na mo, piyabi may tax collector, ampoy Simon. May Simon, metong mababanggit, metong yang zilot, metong yang talagang tapat. Kalukuran yung karelang kasalpantayanan ng pangahudyo, nilalaban la pure. So, abe-abe la, pinili na la. I Pedro, makanyan mo naman. At inyang mo namang Canaan. Inaus niya pang Satanas Jesus. Ulimburi na yung mani muna. Sabi na, "Nta kaking gulot, dalawa kang mani muna. Ako mani muna. You are a follower." So rin yung pinili na nga rin may akitanan ti mong pamilarawan na ng Santa Iglesia, ita mo. Iwari po dyan kin ng parokyo. Nang kayo bubusok kadaya. O ba't pinili na yung among yan? Ay, mag-resign na ako. O tiyang inabi na kayong council yan. Yan ako makiabi kayo. Simba na ako kayo ang tutukin pisamban. Gaya makanyan. Talabo rin kayabi. Ne po. Pero, panagkat na nga pong Ginoo, ita mo, buri na katamongan iligtas. Iningay katang Diyos, kaya mamili. Di kayo po pinili na kayo, ako pinili na ako mo naman. Anyang mga binyag tamo. Pinili na katamongan. At nung ating makikakilala at makibalo kay katamo, metong yamo, niya piningapong Ginoo. Nyaitang kay katang balo, kay metong tao, that's just very, very kay small. Very, very little. Balang puling yayan. Hinto na makibalo kay katamo, ya piningapong Ginoo. Nyayini akit tamo naman kay Santa Iglesia. Kaya ni pong gagawan ng synod and synodality at ila naman interview, positive, negative. At sasabing masantinging malilyari at naman sasabing kayong gagawa ng Santo Papang yan masiray Santa Iglesia. Yan po yung darandaman tama. Pero tamo pa ibaligo kayong malilyari ngayon. Uling that is the dynamics daring membro na ng Santa Iglesia. Tamo kakalingwan nung ninoy tamo. Ninoy tamo, inaos na katamo ng apong Ginoo. Inaos na katamo, bakit? At inyang pake. Bang kanita ipaki tayo lupa na ketiking yato. Busal na ng kakatang pamiyayaliwa. Busal ng kakatang Canaan. Uling ang magligtas sa liwa naman itam. Noon ang magligtas ing apong Ginoo. Nang kayo po makatukso, potandandaman mo ka rin tao, ayaw mo, mag-umpisa niyan din at ang kakini, mera ka na rin sisimba. So, ni po kaya sa sambanda kanita. Impare, o yung apong Ginoo. Niya pong datang ko, kaya makanyan mo naman, ayaw mo. Kaswelo mo po, ikayong maging obispong kaya lili ng aposento, nang kayo makatukso. At yung pong metong kitang kem Facebook, minsan ating pong basa, sabi ng makanyan, uling mabilis kang mulay, sumambut ka, king relay. Tapong keng kaya, contest. Kasi diyang mabilis kang mulay, mumuna kang miras, nung yan mo na mandarlay baton, ngay sambuk kang Yawari po, papasa-pasa itan imbaton. Aga nakakipo ini, huling kay katamo mo naman. Kapalyaring mabilis tang mulay, dakal tagagawan, pero pamo, darla tayong baton. Darla tayong apong Ginoo. O inimpangkin nung bakit pinili na katamo ng apong Ginoo.
para maging kasangkapan na katamo ng kayang pamagligtas. At yung pamagligtas na ngayon mayakit mismo king kaya katang biye. Potang lawan tamo na makananyang manigobra yung apong Ginoo kaya king biye tamo more than what we are doing. Uling kakatulanan ng apong Ginoo, agagawa na kang kawangis na. That is the joy of the Lord. At potang maging kawangis na kaning apong Ginoo, yung akakit da din tao. Lalong-lalo na retang manintun kaya. Ngayon, pag nakara kay katamo, din nga duwang apostol, ito na mapapakit perfect la. No. Doon yung katagpura Jesus, at yung katagpura Jesus, gradually, ikit danong ninoy ila. At tinindindam tamo, king mo muna ang pamamasa sa sabyana, San Pablo, itamo yung balayanan ng Diyos. It doesn't matter nung ikay yung hollow blocks. It doesn't matter nung ikay yung bakal. What is important, itamo yung balayanan ng Diyos. At, yung pekapundasyon kayo ni, ilapin ding apostol. Niya babalikan tala. Ilang minuna ng pinili ni nga pong Ginoo, at nung makananurang pela ding bira king nga pong Ginoo. Bangkan na sumangit ng karelang kainan, apakit ding lupa ning magligtas at Kristo. At aliwa mo ilang pundasyon, nune, impeka maulaga, imbatong panyulok or cornerstone na may natili king karelang pamisasan metong at pamisasan metong na ni Santa Iglesia, busal ng kakatang pamialiwa, yapin ni Kristo. Malagad na mo pong manakit arkong bato. Ngaran Ito pong batong makain ka rin, all churches. At yung pong cornerstone o kay batong panyulok kara. Yapin na kayo talibutan. That keeps the whole structure fitted together. Tsele ko may po ito may bagsak. Makanyan mo naman kay Santa Iglesia. Patse mileleya i Kristo. Then, aliway kaligtasan yung dadalatam. Doon yung dadalatam mo, isarili tam. Next year po, kayo inayakit, aldoldo yapong pit kene. Ne po. Bala mo lilipat na niyata ng Arsobispo na ng Pampanga. So rin pong pari, milipat la kanyan. At kalupa na mo ng pamamili na ng apong Ginoo, siyempre, mo lang nga napamatulat. At balo ko naman po ita. Ko naman napamatulan ngan, din kapatid pari. Nga doon ko po kayo. Maybe be inspired by what is happening or what happened kaya nga doang synod and synodality. Na sana abi-abi kaming makiramdam mo rin king banal espiritu. Abi-abi aming lalawan nung naning awis na kami. More than what we want. More than our desire to have that particular assignment. Sana yung manatili kay kami, inawas na ako ni nga pong Ginoo, para bang kanita, maging kasangkapan ako ni pamagligtas na. Tinanggap tang kaligtasan kay nga pong Ginoo, at timoreng minunang apostol. At yung kaya katamong misyon, maging kasangkapan na katam, nitang kaligtasan na ita. Yung komunidad tamo, parokya nining kaligtasan. Komunidad nining kaligtasan. Ang timawarin sa sabyana ng apong Ginoo, hining kaya kayong parokya nining kaligtasan. Muling sabyan, ligtas ka kini. Ligtas ka. At po tayong obispo, darla ni yung pari kayong metong parokya, sa sabyana mo naman po, ligtas kayo. Potandatang yung pari kayong parokya, ligtas la rin tao. Nakuha riyan na balat ni pari. Ligtas la, den pera na ng parokya. Ligtas la rin pibandya na ng parokya. Potang miyasanyang metong pari, ligtas la rin asawa yo. Ligtas la rin anak yo. O yan po. Pero balo tamo, nandiyan makanyan ing balita, nandiyan makanyan ing misyon, balo tamo,
kami naman po perfect. Yami saw tamo, para bang kanita, sopan nyo kami po, maging kasangkapan kami ng kaligtasan. Napotan daratang yung pari, metong yung paganaka, sasabihan nga pong Ginoo, ligtas kayo, kining kayong leader. Pero, sopan niya. Ikipuwa kalingwan yung sinabi na nga pong Oscar, anya pong mawartin ko. Yung sinabi na, as a priest nga na, you are to sanctify people, but allow people to sanctify you. As a king, you are to serve people, but allow people to serve you. As a prophet, you are to teach people, but allow people to teach you. At ulitang kepuinay kayo, uling kapilan man ating miyasay na pari, responsibilidad tayo naman po. Parbangan naman tamang kayang pamaglakbi. Wata ng ating tamong akakit na makasumbagal king kayang pamipakit king lupa ng Kristo, lapitan tayo po. Pakisabihan tayo, may Facebook, may i-announce, nakagagawang tarpaulin. No nalapitan niya, misabi. At busan tamong kitang karanasan na ito, luntoya, ing lupa na ning apong Ginoo. Dini pong santo, po apostol, kaniting kaurasan, gaganakantala. Pasalamat taking Diyos, karena. At baluta mo po rin apostol, making martir la. Nepo, making martir la. Yan po tang kikilalanan tala rin martir, lalong-lalo na retang making saksi ang gaking kamatayan. Eta mo po kakalingwan, making saksi nung alang may kamate ka rin. Ko naman adwan, manalangin taking hapong Ginoo, sopan mo kung maninton makamate ka ako, manta maging martir ko. No, it will happen. Whether martiran da kang physically or character assassination, whatever. Importante na anuman ang karanasan tamo, Kristo yung papakitan. Banta bilang sinad, maglakad abe-abe, masayang maglakad, darla tayo yung baton, yapin, Kristo. Kaya tayo po babalag, uli po ta nakatangkabilis maglakbi, miras sanggad kang finish line, tayo darla, Kristo. Pangadiyo ko po, pangaditala rin kay katampari, bansawap na ni nga pong Ginoo, maging masala kaming tanda, ni pamagligtas na ni nga pong Ginoo. At po tandatang kami kay kayo, antabayanan na kayo king pamaglakbi, abi-abi tayang pakit king lupa ng Kristo, king yato. Amen. Amen. Talakad po. Sasa
O Diyos, numburian mo, aligtas mo kami, ating mabilugayato, agyang ikang dili, at yung metong mong pinandit. Dapat lelangan mo keng malaya, nasa mong makirake kami, king kang misyon, at dangalan miligtas, king ketawan, at yung mabilugayato. Manalayan kami kay kangeni, Ginoo, makirake kami sana, king magligtas mong obra. Ginoo, makirake kaya sana king magligtas mong obra. Para ka ring pari at relihiyoso, makapagtiyagala sana king karelang bukasyon, lalong-lalo na busal ding dakal at temptasyon, at kaya ng siglang espiritual, ipanalangin taking Ginoo. Para ka ring sablang inaus ng Kristo, era sa sasakwil, nune, bagkus pakibatanda, king metong amayumong opo, kaybat ning matampang pamanyuri, at ding pengarira, magsayala, sanang kayabera, ipanalangin taking Ginoo. Para kaya katangan, parati tasanang manatiling tapat, karing turu ring apostol, aatyo karing kasulatan, at karing sulat ding papa at ding obispo, ipanalangin taking Ginoo. Tanggapan na sana ning Diyos, ing kapasalamatan na ring pamisa, ilo no sana king kayarian ng maligaya, ring kapatad tamong mayang na biye, ipanalangin tala king Ginoo. Ngeni adwan tamoy ing sarili tang kapagnasan. Ginoong Jesus, inyang inaus mula rin kang apostol, menatili kang kabukas manalangin. Nga tuturo mo kay kami, ing tutuparan mo, ing kaburyan ng igpang. At turaran mi sana yung kay kang alimbawa, kapamilatan yung pamamintuming karing kay kang apostol, at yung karelang kayalili. Ika mo ibiyat magari, magaman kingalangga. Amen.
Talakad tapo. Pakamalang kong kapatid, manalangin kayo. Kanitin kay kayo at kakuntaon, matanggap para pa ni Diyos ipamuyupayang tuto. Tanggapan niya sa aming ginuy, ting daon ka rin kamat mo, king kapuri at kaligayan, ing kayang lagyo, king kay katang ka sa plala, at ing mabilog ng Santa Iglesia. Huwag pamay miglalang, malang banwa, gaganakan ming ligaya ng kay nuwa na apostol, Simon at Judas Tadeo. Tanggapan mula sana reting kay kami ngayon, at isadya mo kami sanang magmasusi karating banal na misteryo. Itiyon mi, kapamilatan ng Kristong Ginoo. Amen. Ang Ginoo, manatili kay kayo. At keka antimurin, Yat na yung larang puso. makayat na no, king Ginoo. Pasalamatan tayong Ginoo at Diyos tam. Iti karapat dapat at matulid. Tuneping karapat dapat at matulid. Impasalamatan da kang parati at numan ka rin. Huwag pa, Diyos yung alanganga at lubos mayupaya. Ikay nga lang ang gampastol, aparating mamantabi at lilingap king kekang kawan. Kapamilatan ding apostol, ingatan mo kami at parating ipagluwalo. Gawa mo ang pastol ning kawan, ban makirakil aking obra na ning kekang anak, at iba't king kabilyanda, karing kimbanwa, susundura kami patnubayan, ngayon sa lukuyan. Uli na nita, kami da rin sa blangkora ng anghel karimbanwa, daralit ming kekaligaya. Lain makyabe kami nga lantok ng babi kapuryan keka, at ngamingan kakanta. Doon ay kaping banaloy kapag ikay panipataning sablang kabanalan. Uli nito pagparalompumi, pabanalan mula sana retingayin king Espiritu mo. Ban para kay kami, magawalang katawan, ampong daya, ng ginuming Heso Kristo. Bayo yamitaon ko san lum, kipamailas at kamatayan, kinwani yung tinapi, at pepasalamat siya keka. Piraso ni, at binyene ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikayungan at kanadye. Iting ka na akong katawan, amitawan para kikay. Makanyan mo naman kay bata ng apunan, kinwani kalis. Pasibayan pasalamat kay ka. At binyan ng kalis ka rin kayong disipulo at ngana. Tanggapan niya iti, ikayungan, at minum kayo kaniti. Iting kalis ng kanakundaya, indaya ng bayo at alanganggang tipan. Ay mibubo para kay kayo,
at para karing sablang tao, bangketa, may patawaran la rin kasalanan. Daptan nyo iti, bilang kapigaganakan kanako. Pasyag tayo ngayon ng misteryo na nakasalpatayanan. Kaya nga nang gaganakan mo pa, in kamatayan at pamanyobli ng bebe ng anak mo, daraon mo kaya iting tinapin ng biye at iting kalis ng kaligtasan. Lain mo pa salamatan kaya, impepaliran mo kaming matampang talakad hingarapan mo, ban sumuyo kaya. Papagkumpapamin pagamuha mo, kaya kami nga nasanang misulusulo king katawan at dayang Kristo, tipunan na kami ang tingbetong ng Banal na Espiritu. Ganakan me o iba ing Santa Iglesia mong makalaganap king meto yato. Ban mi ganap sana king lugod. Kambe ng Francisco ake kaming Papa, i Florentino ake kaming Obispo at ding sablang pari. Ganakan mula naman ding kapatid ming pepainawan at manay na yang subding me, ing sablang mayangong abie. Tanggapan mo sana king maligaya mong arapan. Pakaluluhan mo kengan, gawan mo kengan karapat dapat magkamit kimbiye alanganga. Ban kaya benang Maria, Birhen Indunin Diyos. Kaya bedaring San Jose kayang esposo. Kaya bedaring Apostol, San Judas Tadeo, San Simon. Ading sablang santong tinubad kilman mong kaburian, king kakabaning panahon, pupurian dakat paligayan, kapamlatan ng Kristong kakanganak. King kapamilatan ng Kristo, kambenan po kaya, ikpang mayupayan to, kagom ng Espiritu Santo, pupurian dakat parangalan, manggamang kingalangang ka. Kimit mong lugod at kapasalamatan, mawis na mong ngayon kikakatang kaluguran na ikpa at nga tabungan manalangin.
Ikabos mo kami o Ginoo, king sablang maro, malugod mong pagkalubing kapayapan, king panawad mi. Ban king kasopa ni kay kang pakalulo, para di kami mikabos king kasalanan, at miligtas kami king sablang kaligaligan. Kabang maninaya kami, kambining maligayang kapanaligan, kimpanyatang ni Yesu Kristong kay kaming talapang apos. Uling keka ing kayarian at ing kayupayan at ing ligaya manggamang king alanganga. O Ginoo Yesu Kristo, na sinabi ka rin kay kang apostol, ing kapayapan lalakwan ko kay kayo, ing kapayapan ko wabye ko kay kayo. E mo sana babalikdan di kay kaming kasalanan. Nadalawan mo yung kasalpantayanan ng kay kang iglesia. At pamayapan mo ang pambilugan, agpangking kaburian mo. Ika mabibiyat magari, manggaman king alangag. Amen. Ing kapayapan ng Ginoo, para di sanang manatili kay kayo nga. At keka anti mo rin. Matula tapong inipakit, imika kami itong tamo king kapayapan ng Kristo. Yung kordero ng Diyos, yung milalako king kasalanan ng yato. Wala rin mayawas king apunan ng kordero. Ginoo, eko matampang tanggap keka, dapat yagkas niya nga mano mo, kumayap na ako.
Atin mo pong second collection ngayon isto pong piyesta palagi atin pong makaparikil second collection para King Mother of Good Counsel Seminary. Last year po may second collection tamong 28,346 kempong 7:30 a.m. 9,847 la po rin may kolekta. Dapat po dagdagan niya pang 10,000 ito. Manatili tamo pong makaluklok. On behalf of our parish priest, Reverend Father Pete Valencia, the parish community of St. Jude Thaddeus would like to thank Most Reverend Florentino G. Labarias, D.D., the Archbishop of the Archdiocese of San Fernando, Pampanga, and his co-celebrants for celebrating the Eucharist with us. In the remembrance of our faithful departed, we shall be having a Triduum in their honor on October 29, 30, and 31, Tuesday, Wednesday, and Thursday, with the following schedule: 5:45 p.m. Holy Rosary, 6:10 p.m. Triduum in honor of our faithful departed, 6:30 p.m. Holy Mass. Our Masses on November 1, All Saints' Day, and November 2, All Souls Day, is at 7:30 a.m. Thank you po and happy feast day to all. Talakad tapo. Manalangin tamo. Oy, paming malugod, king Espiritu mo, manalangin kami. Ing sakramentong tinggap mingin, papanatilian na kami sana, king malugod mong pamaningat, kapamparangalan mi, ing kamatayan de San Simon at San Judas Tadeo. Iriadon mi, kapamilatan ng Kristong Ginumi. Amen. So, bayo kayo po ibigay bendisyon. Salamat ko naman po kay kayo, ang po kangamong Pete, na inagkat na kaming makyabe magmisa, abe-abe kay kayo. At din na kami naman pamikatagon, bangkanita makisan metong kami, king kay kayong pamamyesahop ki seminaryo. Di kami pumpari. Nya mamyela naman kanyan din. Bantalampas siya pan 10,000. Singil. Singilan nyo kayo pupot. So, pasiway po, dakala salamat. Yung kinumanatilya kay kayo. At kaya ka, ante mo rin. At may pangingin ng Diyos, bendisyonan na kayo nga. May pa, amponing anak, amponing banal na Espiritu. Amen. Masayata niya nga daw niting misa. Kumeta na gini, at tukyan tamo yung halimbawa ra, San Simon at San Judas Tadeo, maging tapat kang Kristo. Salamat, King Diyos.